Ber lutwo Acholi ajolowu i live stream man kodi pa lyeci onyo luwo mukene ma nongo pe tye Acholi ajoli i live stream eni ni Wan wabedo ka loko lok kom balalo, wabedo ka loko lok kom wabedo ka loko lok kom apar lam karamojong ma bene pud wabimedde kwede-ni ento atamo ni i vidio-ni kong wabok lok. Ma ka boko lokke oyomo iyi nyo oyomo iwu macalo lwo, ci abimedde kwede. Dong mukwongo amito awacci ni atye i open environment pe i studio ka kot pud oa ka cwer aa. Gin mo keken ma natural romo timme calo gweno romo kok, dyang romo kok i background so alegi ni you bear with it. Now uh, ka pud pe subscribing, subscribing bene Acholi Pro Yubu TV nonge mapat ki YouTube romo nongone i Pinterest ki Facebook kabedo adek keken YouTube, Pinterest, Facebook. So amito abok lok kom kit ma jai jai en man ma kilwongo ni marijuana ma jo mukene mato ywayo wawinyo ni dano ywayo gin eni mere is a very funny story ma atamo ni tye very mythical en kit ma jai Acholi onongo jai kwede. Doo-ni waco ni jai Acholi discovering jai. Well, tye chiefdom mo con i Acholi, dyang kal ka rwot mo ma onongo lonyo dit iye matek. En ma lonyo dit iye matek-ki, lonyo ma tye wun weng wungeyo lonyo ma yang nongo dyang tye, gweno tye, dyel tye, cam cek, opii bene nongo tye, jo ma dyero jami bene kelo ki ryeko bene nongo tye calo ryeko dwar, ryeko dwaro calo toto kicgi, celo winyogi jo mogo ma nongo cinggi bit ma ka gucelo winyo keli rwot winyi mogo calo akuri. Lakwalgi tepe acholi mogo ma dong bedo Kampala ki London pe romo ngeyo mogo gin ma kilwongo ni tepe gin ma kilwongo ni lakwal ma kipiyo maber ki lem ci nongo donyo i wene jo nongo tye ci olonyo ni dit kit ma yam olonyo dit lobo Acholi kene olonyo ni dit i cibdom enoni. Dong gin ma ocito ci otimme aye lakwat ma kwato dyel nyo Rwot bedo ki luticce, pe dok latin a Rwot ecito akwat, nyo pe Rwot ecito kikome, nyo dakone, nyo angane. Luticce nongo bedo tye ma i leb Acholi kilwongo ni nyampara pa Rwot, nongo tye nyampara. Ka Rwot mogo cito ka cunagi, ticce romo bedo tye kenyo bene. Mogo dong i kare-ni kilwongogi ni maids, meno nyampara ma mon. Ci Rwot-ti Laticce-ni ocito nino mo acel ka kwat, ka kwato dyel i dog kulu ngiyo dog kulu dego dego ki i namgi-ni jal okwato kwat ci oo i caa mo Dyel dok oa ocako behavior ata. Ineno? Dyel ringo mako brek ki cwac yoko lawote. Dyel ringo yoko lawote ki wiye, twomo lawote ki tunge. Gin ocakke ca apar me dyeceng, jal otemo yelle me guro dyel kweo gin-ni medo ameda. Dyel mogo ringo naka i pii, rwako wiye woko i kweyo me pii aye agolo agola ni wuu naka malo. Mogo cito yoko lawote, nyono lawote ki angec, mogo ruco doge i ngom, mogo bene bino yoko en jali. Jal oyelle kwer ki dyel, ngiyo Rwot bene i rwore, aa kon Rwot ryema ki tic, aa tin dong koni ngo, Rwot kon miya pwod madit mada. Jal otute pako wa cawa i acel ki nucu me dyewor dong, ci jal ojalo, ci odoko gang wa an dong ka Rwot bineka, ci twot dong oneka. Jal-li muo ni tap, nyampar acel ma obedo cikar openyo ni, Lakwat, dyegi kono? Ci twon ca ogamo ni, Omera, dyegi opo. Jal wai opo nini? Jone yokke ata, mogo lenge i wi lawote, mogo ringo mako brek ki cwac. Ki dog lok ango, lok miyo ango kong, kong dong ecwali wa bot Rwot. Ocito bot Rwot, Rwot openyo jal otito gin mutimme bene ma en eneno. Kikelo experts ngeyo tikal pa rwodi yang i Acholi pe bedo calo me kare. ma pe kikelo dano me penyo ga. I kare dong dyang ka larwot kineno wa gingeyo ga weng. So yang con kipenyo dano ka ga ma dok i lok kom tekwaro kipenyo jo ma ryek i tekwaro ka dok i lok kom ga ma mito ajwaka ajwaka gini nyo jami me tipo tipo kipenyo en cono ka imito kwer jo ludito lamo dog and so on. Ka imito bene ngec me teknoloji ma nongo tek, for example, yubo kwer ma obalgi, melting nyonyo mogo wek odug pala gin ki aterogi, ineno wai, nongo weng ki consulting ci kikelo experts kipenyogi gin weng pe ki answer i kom gin ma ladit-ti waco ni gitimo. Ci ngiyo diki ka ongiyo ki gang, kipo ka diki tuc wa caa abiro me dyewor myero odwogo weng gang pien gungiyo weng naka acel mo pe odong. Odiko con Ngeyo Acholi yam bedo ki lutino ma nongo kiwaco ni giryek. There's that belief ni latin mo ryek. Ci Rwot okwanyo latin acel wa in ba in latin ma ryek. Ko icit kong tin wun ki lakwat dyel. Wek ocit ci onen in ci nen ngo ki ngo ma lakwat-ti obitimo. Wek inen ka gin dok tin obinwone ci idugga feedback ma in ineno ki boti. Ci latin owoto gin ki lakwate ci gin dok ocito onwone ento latin-ni kara oneno gin mo oko co tye ki redo cut ni lakwat aneno ko ni ineno ngo ni lapot adek Dyel omudo lapot adek lakwat ringo oyoto kap kap neno gini dongo ngiyo gini ci cwalo ma yang oryek pe gibilo lakwat gin latin-ni weng pe gubilo gini gin ocako lwongo gini kit latin olwongo kwede ni lapot adek ee lapot adek leng kuman Wun bene wungeyo kit ka ngat oneno cal ajayi ki internet kit ma oneno ni lenge naka jo mukene ruko bene t-shirt nongo ki printing t-shirt tutwalle Jamaicans ki Rastafarians of course giruko just to indicate that memory pa Bob Marley ci Jo odwogo gang gidwoko Rwot feedback ni gin aye eni dyel ocamo ci okelo peko kara gin aye kelo peko ka dyel ocamo balo wi dyel-lo ci Rwot owaco ok en gin amito lanyo lonyona kany dong en wai nongo rwodi me acwali yangi pe calo rwodi me kare ma balo caa loko balalu ling alinga ling alinga bene pe loko Lakor pa alan lok kom kare mujong dano to nongo gin pud oling wa lutela me kare lutela me yang Rwod ma yang ngeyo ni Acholi en aye Acholi, wan dong en, wan en, wagwokke, wabedo kacel, wamar i kinwa, pien ni kaci pe wakonye kenwa, nga konyowa? Nongo tye i wigi, tye i cwinygi, gigwoko mar pi kaka Acholi, kodi pa lyec i cwinygi. Ci waco ni kaci dong gin ma mito balo lonyo mi Te kerra ni, lwonga bul-li, abikette gine. Bulu abiweko gin puto gin-ni kit mo keken, ci gilwongo tek ki bulu ma tye ki kero. Bulu yang pe nyako ba, abikelo bideyone, rwot mo tye abikelo biloko about gin-ni. Bulu yang pe nyako, briefly awecci kong ngo obedo bulu, bulu aye ngat ma Ka ocito ka gine, nyera yam cito kany awobe buto iye, ci giweko bongo man man awobe. Ka inongo tye bulo bulo ma pongo cingi, nongo awobi ni odoko bulo. So bulo yang onongo pe nyako. I kare meno dong kitiyo ki leb to generalize bulo ni ka mwaka moni. That one abikelo kom rwot mo kikome aye bino waco pien ni ka ci wan aye an aye awaco Pol aniange dano pe winyo, dano pe ye because of mogo nongo gineno ni mwakana pe dok nongo tye mwaka pa ngat ma myero kigen lokke i lok me tekwarogi. Ci bur ocito kun instruction tye ni put teke lapot adek ma inongo kiminigi sample jon owoto ki lapot adek i cingi kicito puro teke lapot adek bur opuro gine ko weng. Ci gikelo. Ci Rwot owaco ni kilwong dano weng, messengers, kite wan i kare dong watye messengers, Bosmic team messenger, an messenger, KD Crystal Hammer messenger, Candano Felix Altur messenger, Omal Tony messenger, Agara Patrick messenger, Lakwed TV messenger, Dwong, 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 pe aromo mentioning nyinggi weng. Messenger in different fields, in different department. Jo mukene tye ka waco about wer, jo mukene tye advocating, jo mukene tye i politics, jo mukene. Messenger dong of the modern time eno. Yang con, iwoto igoyo koc kok, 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 kok. Lok tye kany kit eni-ni. Myero itim gin ki. So jal owoto, wot igono tak tak tak, Rwot tye ka mito dano i palace, Rwot tye ka mito dano i gang ker, Rwot tye ka mito dano i gang kal, Rwot tye ka mito dano i gang kal, gang kal, gang kal, gang kal, like that, like that, door to door. Because homesteads know were distant. Iromo wot Pe aromo poro ki kany abedo iye because you don't know where I'm sitting right now but iromo poro let me say in terms of kilometers iromo woto kilometers 34 sincerely nongo gang pe and I made that time by the way eh? I, I attested meeting that, meeting that time ma iwoto mabor pud ya inongo gang ngat mo. So messengers used to walk ci dano bino gure, dano gure. Ci orwaye ni gini ma dong mito balo lonyo me dyelwa ni wabinyuto tic. Eno wabinyuto tic-ci wabi making sure ni wawango weng ma wan weng waneno dano weng myero onen nongo kitye ka wangone pien gin eni gin otimo i kom dyel aye pe obedo yom ci guro guro jayo dano weng ogure ci gicwinyo me jayo jayo owang matek jayo owang matek kun ngut inge acwali yang ka onongo gin anyen pe kitero tukutuku kadi gin ma ki light pe kitero tukutuku Acwali ki onongo mabol yam con kong kong smartphone onongo kong edok ki bol dyang kal ngat mo ma nongo smartphone pud pe kibiguro odiro me kwede ne pe kibinginyo ki latong so kiwango lapot adek-ko ento ca ma lapot adek dong tye wang matek adada ma yirone dong duny tuu cito malo-ni atar-ri. Yamo dok obino odongo mere ito ka lapot adek ki um dano. So ma yamo odongo ito ki um dano, of course dano dong oywayo gin-ni donyo ki um dano. Rwot bene oywayo mege i wiye kunu. Yamo odongo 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 dano oywayo gin-ni. Dano kanyo gin dano pe ngeyo effect ni bene kare ka iwango yutone ni bene tye ki peko. Dano tamo ni ka icamo acama kene tye ki peko kit ma dyel ocamo. Aryo adek kenyo dano weng omero ki lapot adek. So dano ocako behave in style papat. Jo kene a kwako luwotgi o ni twing matek adada. Jo kene a to celo luwotgi cut. Pa dano aye otime calo kite dyel otime ni. Different styles, different directions. Jo kene a ero ngute ni oti myel ma oti myel. Jo kene ngena mere angena ni oti koko ni oti gin mo keken dong mucwele iye. Eh? Neno. Jo kene ti lenge me alenga. Ma jo kene odwokogi myelo bwola, mono onyono apiti, kare mono omero ki lapot adek. Me ka Rwot odwoki Rwot wero. Rwot owero wer mi wiye otyeko. Teng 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 teng. Dano ool, dano owanne, dano obuto ni lada. Koyo me caa abongwen me dyewor aye ocwoyo dano. In dong ia ci idok giri gang. In ia gire ci ingwet ngwet ci ogang calo gwok okwot. Ia ci ingwet ngwet ogang calo gwok okwot ki lewic, ki lewic, ki lewic. Rwot dong gitingo gidwoko gang. Rwot olwongo dok dano odoco me miyo dano cik ni pe anong gin nyige tye bot nga mo dok pe anong gin kitiyo kwede ka mo kadi kibinongone. Ento buli mogo ma gubedo tye kunnu ma giito odonyo i wigi, gunongo bul aryo bul aryo onongo gimaro pyem pyem wrestling en rette rette ni ci jo onongo gubedo ka rette in that process Naka afterwards jo realize ni gin kara nongo gubu gubedo tek i caa me me gine i caa ma jai I mean to say nongo pud peya ilwongo jai ilwongo lapot adek by then by that time I'm taking the, the story gradually sorry for that so caa ma lapot adek gin odonyo i wi jo jo nongo pud peya onongo ni gin kara miyo gubu so they came to realize gin miyo gubu pien omiyo gi gubu me wrestling caro gu wrestling matek kara awobi ni ocito okano nyige Jon apita gin o Jon ywayo gin ni en ka toto ot tye Jon ci tiyo kwede Jon ocito i poto Jon opuro kwede idwar kit Jon ryemo lacek naka mako ni kwic kare nongo jaye tye i wigi Ci ludito ocako penyo wigi ni, 'Lutino tiyo matek kit ngo jo-ni timo? Kare kiniango ni jo-ni ogwoko lapot adek. Ci wa en gin eni weko wun bedo tek kit-ni? Ci wa eh, wa o o o o gin-ni dong weko wun bedo tek calo lajai. Eh? Agin ni ka in ma itye neno vidio ni bene Acholi ma olo obedo gang nyo winyo winyo gang ci ingeyo ngo ni ngo ma ilwongo ni lajai jo mukene lwongo ni dunga an alwongo gire ki leb aryo ni weng dunga wa ki lajai meno obedo lajai obedo obedo lapena actually odi tye i ot ki lapena bene tye i ot nongo myero nino mo ka iyub dano gunen obedo lapena ma kiliyo pige o Ci gitugi ngenone, pe gipiyo ba, gingeno ki odii nyim, pole pe gimaro tic odii pul, gingeno odii nyim ci itono kado i wiye. Ka icelo gini ki kacemuro, ibiwinyo na i komi na i toke ni tai. Eh? En aye lajai dok miyo gubu matek. So ludito waco gini kara miyo gubu calo lajai. That is where the name Jai came about. Dong giwaco ni okay let's control this pe wacato gini ka mo keken wabitic kwede me tino tic. Meno aye myth me story of the discovery of marijuana in Acholi land. Doo me kit ma jai kinongo kwede i Acholi en eno kare onongo nyinge oa ki i kom Dunga nyo. Jai oweko dong kilwongo ni Jai. An apwoyi matek me neno live stream man dong ka pud pe subscribe apwoyo wii ni timo wek inong jami o instantly ki dong iromo following i whatsapp gin ki facebook wanongo i whatsapp channel link ke pole kare tye i description pa channel ki dong description ma bedo piny i video. Apwoyo ka ma itye iye, Lubanga ogwoki nongo imedo nen medo ki neno Acholi Pro Ivo TV. Ah, Lubanga ogwoki itim gin ma itye timone maber. Until we meet again in another video. Apwoyo matek. Salute.